Dobroveče, dragi gledalci. Večeras ćemo da saznamo kako moja gošća svaki put potrefi hit. Imali smo dosta ljudi sa estrade, imali su hitove pre, ali ne mogu da potrefe ovo novo vreme. Moja gošća svako vreme je ispratila po 2012. godine. Sa nama Olja Bajrami. Olja, dobroveče. Dobroveče, deki. Evo, stvarno, kako to? Svaka pesma ti je hit. Pa nije baš svaka. A svako je zna, realno. Jest, ali većinom pjesme koje sam ja birala, one nisu prava. Iskreno, ja imam sreće koliko sam teška. Majke mi, da sam malo bila još ažurnija, to bi možda bilo, kažem možda, ne znam, ali možda bi to bilo nešto baš ono još veće. Iskreno, nisam bila mnogo ažurna. Malo sam se bila umorila, malo sam stala i to me koštalo, ali koliko košta tako ta kratka pauza u muzičkoj karijeri? Pa košta te zaborava. Međutim, ja opet kažem imam sreće, zato što se pojavim uvijek u neki nevakat, da kažem, kad nema pjesama i kad u zadnje vrijeme u stvari imam tu sreću da je sve više pjevača, sve manje zvijezda i sve manje hitova, tako da imam sreće da sam generacija koja jesam i da još uvijek plavim među ljudima koji imaju neke veze, da kažem, koji imaju veze sa estradom, sa pjevanjem. Pa da, koji su u vrhu estrade. Tako je. Kako ti si pravila milione pregleda kad niko nije? Realno, tad je bilo teško napraviti čak i 100.000 pregleda na YouTube-u. Ti si baš ubijala preglede. Ja sam 2012. To nije bila moja prva pjesma, odmah da kažem. A to ti nije prva pjesma? Ne. Ja sam imala prije Pola Balkana, koja je zašla 2012. Ja sam imala 2 pjesme koje su bile bućkuriš, da kažem, ozbiljan, koje niko nije, hvala Bogu, čuo. Kao samo ja znam. Kao to samo znam ja. 2012. mi je Saša Lazić uradio pjesmu koju nisam htjela uopšte da snimim, Pola Balkana. Plakala sam kad sam je čula, jer ja nisam znala ni posao, mislim, ne znam ga ni dan danas, da kažem ja da znam, ja ne bilo ovdje, bila bi vjerovatno u Hollywoodu, razumiješ, ali to je sad neka druga strana priče. Snimala sam Pola Balkana, nisam imala ni spota, ni ništa. Nisam imala ni kanal, nego sam imala pjesmu koju su radili Lazić, Damir Handanović, Marko Kon i Mao Smaki. I imali smo sliku i imali smo... Sliku i ton. Imali smo sliku i ton i tako smo okačili na HD Corleone, kanal koji ne postoji više. Ne postoji ni ta pjesma više, ali ona je hit među ljudima i to mi je nekako najbitnije. A pjesma ko pjesma ne postoji, ona je oborena davno. Taj kanal je oboren i tu je otišlo oko 5000 pjesama koje su bile... Jer tad u tom vremenu, 2012. je bio samo jedan od kanala, bio je taj kanal. Koji je stavljao pjesme. To je neki dečko bio Švedske koji je to radio, međutim dobio neke strajkove, nije htio da popusti, snimao je ono što mu nije dato da snima. Tad su krenuli, tad je on prvi krenuo sa playbackovima sa Grand televizije. Tad su bili ozbiljni playbackovi, on je to snimao, nije imao dozvolu i onda prvi, drugi, treći strajk, opomena i onda skinu cijeli kanal i na tom kanalu ode 5000 pjesama ozbiljnih hitova. Kako si tad, kada je ta pesma postala hit, kako si reagovala? Eto, imala si 2 pesme koje su bile bućkuriš i onda snimiš i odjednom pesma postane hit. Ja nemam pojma šta se desilo, znaš. Mi smo sjedili kod mene u stanu, u Doboju, Saša i ja. Ja sam imala dječju sobu, i kompjuter je tad bio, sve, stara škola, znaš. Da. Kao, imali smo pjesmu i to kao izlazi i mi ćemo to da pustimo, sjedimo u dječjoj sobici, to će da izađe i kao ajde. I to je dečko pustio i preko noći su svi znali za Pola Balkana, nije niko znao kako ja izgledam. I to je bilo nešto fenomenalno. Sva ta priča koja je bila oko mene, imala sam sreću da ja ne vjerujem imala sam hit, tada je se znalo šta je hit. U smislu, producenti su znali kad urade pjesmu da li hit ili nije. Ali ja sam imala sreću da je to baš bio mega hit i ja sam radila i ljudima je bilo još zanimljivije što ne znaju ko dolazi, ne znaju kako ta djevojka izgleda. Ti si bila DeVito tog vremena, znaš kao, samo nisi imala fantomku, ti stavila sliku. Jer ta slika koja je bila na YouTube kanalu, to je radio Dan Miličević tu sliku, ta slika prvo ne ličim na sebe, izgledam kao sa nekog, izgledala sam kao sa nekog, kako da kažem, njemu je to bilo super, taj bugarski fazon. Ja sam izgledala kao neka japanska, razumiješ me, okačena na balkanskom YouTube kanalu, bukvalno katastrofa slika neka.
tad u tom vremenu je bila kao ultramoderna i obzirom da je to već imala kroz godinu dana ne znam koliko miliona i taj se desio problem kroz godinu i po dana, to je skinuto, a ja sam, bukvalno nisam imala vremena da sve klubove ni prođem i onda je meni se desila još veća stvar da sam još više klubova radila, jer je sve više i više ljude zanimalo kako ja izgledam, jer ja tad još nisam se pojavljivala na televiziji. Kad si iskoristila taj marketing? Odmah na početku, u smislu za nastupe. Ja sam na televiziji se tek nekad kasnije pojavila u nekim emisijama. Mene je bilo možda na 2 televizije, u 2 neke najgledanije emisije, ali to nisu svi gledali. Koliko si imala godina tada? 26. Kako se nosiš u tom trenutku? Kako se nosiš da si odjednom... Tad je popularnost bila nešto drugo. I tad kad si popularan, stvarno si popularan. Pa dobro, ja sam odmah degradiranje doživjela, znaš. Od strane koga? Od strane kolega i tako to. Ti pogledi i to sve, to je bilo katastrofa. Jer, znaš kako, prvo te podržavaju kad si lokalni pjevač, pa onda te vode sa sobom, pa onda kad ti napraviš neki uspjeh, onda te gledaju ispod oka. To je katastrofa jedna. Sad je da mislim, malo bolje, zato što ova nova generacija je malo mekša i svi su super jedni s drugima. To samo izgleda da su super, boga mi, i oni se raspadaju kao domine. I ovo je katastrofa, ova moja generacija i generacija starija od mene, to su ljudi, znači... A ko ti najviše zabao ili ko te najviše zabao nožu u leđa ili ko te najviše degradirao tada? Pa generalno bilo je tu mnogo ljudi. Ja ne volim njih da prozivam, zato što posle onda dobijaju naslove preko mojih leđa. Ali neko njih popularan? Jeste, kako nije. Stvarno? I da ti se jave sad kad te vide negde, letite zajedno, nemam pojma, nastup. Pa znaš kako svi su, svi gledaju da budu, to je meni presmiješno, znaš, svi sjede i gledaju da budu prvi pozdravljeni, kao to im nešto znači, znaš, kao to je, oni su jako bitni, a u stvari, mislim, nismo bitni, razumiješ me. Malo zvijezda je bitnih, pravih zvijezda. Ali dobro, vidi, pazi, ti trajaš i pogotovo u to vreme da se izboriš i da se istakneš je stvarno bilo teško. Ja sam uvijek tu, što se tiče posla. Mene kad nema me mojom odlukom. Ja se brzo umorim i dosadi mi i onda nemam inspiracije. Tražim novu inspiraciju, odmorim malo mozak, odmorim malo tijelo i onda se ponovo vratim. Ja nemam taj poriv i nisam grabljiva. U smislu da meni sad to sve nešto kao ja moram, ja znam, super je to sve, ali ja radim već, meni je 39. za koji dan. Ja sam ovdje prisutna već od 18. 19. Znaš, nije meni sad, nije sad meni podmoranje da ja baš moram svaki dan da radim, ne moram, radim koliko mi je dovoljno, tako da meni je to sve, ok, imam me dugo godina i želim još da radim, tako da mislim, neću se istrošim, svakako sam dugo već u ovom poslu. A šta sad, na primjer, da hoćeš da stopiraš karijeru, čime bi se bavili? Ili imaš nešto kao što si od uvek želeo? Pa mislim, ja uvijek pričam o tome, ja prvenstveno nikad ovo nisam željela. Ja sam ovo dobila od Boga kao poklon neki za sve što me snašlo u životu, da kažem tako. Međutim, nije ni ovo baš najlakši posao na svijetu. Ti trebaš da zabavljaš toliko koncentraciju ljudi, toliko rulju, razumiješ me, a da pritom imaš nekih brdo svojih problema, a o njima ne smiješ tada da razmišljaš. Već ih koristiš na bini u stvari kao izduvni ventil, sebi daješ, da se isplešeš, ispjevaš i da ideš mirna kući. Ja da se ne bavim ovim poslom, ja bih vjerovatno radila nešto u turizmu ili bih bilo nešto... Imala bi uglavnom veze sa nekom organizacijom gdje se priča puno stranih jezika, gdje imam puno kontakta sa ljudima, gdje nešto organizujem, privređujem, pridonosim, svrstavam na svoje mjesto, znaš, eto tako nešto bi radila. Ja ono što sam htjela da radim, nažalost, nisam uspjela zbog spleta okolnosti te škole. Ja sam završila za mašinskog tehničara, znaš koliko to mene interesuje. Naš mašinsko konstruisanje mašinskih elemenata, naš koliko to mene zanima, ne zanima me. Fakultet koji sam ja htjela da upišem je bio u Hrvatskoj, turizam, to nisam mogla, nije bio moment, nismo bili s parama, bio je neki raskol u familiji, baš je bio neki veliki problem oko razvoda i svega. Upisala sam političke nauke u Sarajevu na Drveni, odsjek javnog mjenja. Kad sam odšla na fakultet, radila sam 3 posla, deki, konobarsala, radila pila i maca show, vodila neke programe za dnevnice, nisam mogla to sve da iznesem i onda sam vidjela da ni taj fakultet nije kako sam ga ja zamislila, nije to što sam ja mislila da će da bude.
Tako da sam prvu godinu dala i odustala, krenula da pjevam već u restoranu i jednostavno sam se odlučila za taj put. Sad da vratim vrijeme unazad, nisam imala drugog izbora, da kažemo tako. To sam da te pitam, kako si odrastanje imala? Pa mislim, što se tiče ratnog perioda, bila sam u azilu jedno vrijeme u Švicarskoj, onda tu sam se školovala, onda prebacili su me u Njemačku, pa sam iz Njemačke došla nazad, pa sam odavdje ponovo se vratila za Švajcarsku. I onda je se desio, to je već prošlo rat, i onda je se desila tragedija kod mame, brat je poginuo. Onda se mama je se odrekla u moje ime tog bio vizuma i onda smo se vratili za Bosnu i tu sam nastavila da se školujem. Meni je, što se tiče mog nekog odrastanja, vidi da ti kažem nešto obzirom šta su ljudi prolazili tokom rata, ja ne mogu uopšte da kažem da se žalim. Svako ima svoju težinu, ali moja nije ni 10% od drugih ljudi koji su proživjeli cijeli taj rat na Balkanu. Tako da ja mogu da kažem bilo je super, bilo je odlično. Bilo je okej. Meni je najteži period pao kad mi je bio razvod roditelja. To sam teško podnijela. Koliko si imala godina tada? Uglavnom deca teško... Pa ja sam bila u kasnom pubertetu. To je za mene bio baš... To je bila godinu i po prije nego što ću upisati fakultet. To je bila 2004. na 5. I ja sam tad završavala srednju školu i to mi je bio baš to sam jako teško podnijela kao pubertetlija, djevojka u kasnom pubertetu. To je za mene bila katastrofa, jer sam ostala bez očinske figure, a otac mi je značio sve u životu i dan danas mi znači, bez njega dan ne mogu da provedem, da se ne čujem, iako on živi u Frankfurtu. Tako da to mi je bio baš A šta znači da si teško podnela? Uglavnom to se odrazi na razne načine, kada je dete u pitanju, pogotovo u tim godinama. Kako se to odrazilo na tebe? Pa generalno postala sam buntovnik. Od veselog djevojčurka koji je bio nasmijan i uvijek vesel, ja sam postala, da kažem, jedna tužna djevojčica, jedan buntovnik koji mene je bilo jako teško savladati. Ja mislim, mami bio najgori period sa mnom. Ta godina kad je se ona razvodila, ja sam toliko bila ljuta i toliko bila... nema mi tate i sve mi je to nekako... Kako jednostavno jedna djevojčica to može da podnese, eto ja sam to tako podnijela. Međutim, ja sam se sabrala vrlo brzo. Kad sam krenula na fakultet i krenula sam da radim puno i učila sam školu, radila sam, onda sam krenula da pjevam i nekako kroz to pjevanje sam uspjela i da zaradim nešto para da bi mi obzirom da je mama prolazila tešku fazu razvoda, uspjela sam nekako da riješim neke naše egzistencijalne probleme i da kažem i sestru da izvedem na pravi put što se tiče njenog školovanja. I mamu isto, ona je završila i drugi fakultet i nekako riješili smo neke probleme. I ja sam nastavila tim putem, vidjela sam da mi to lijepo ide, naučila sam da kažem da pjevam narodnjake jer ja sam bila zabavnjak prije. Tako da eto, nekako brzo sam se ja savladala, ali ipak mogu da kažem da mi je to poslije u život tek došlo kao trauma. Kada sam ja kao odrasla djevojka počela da se zabavljam i da ulazim u veze. Uticalo je na moje ponašanje. Je li uticalo? Jeste jako, da. Pa si uspjela da rešiš? Jesam. Kako? Kad sam se pomirila sa tatom. A koliko dugo niste bili u komunikaciji? Pa nismo bili dugo u dobrom odnosu. Dugo. Kako si ti podnijela koja ne možeš zamisliš dan bez oca da se ne čuješ toliko dugo? Katastrofa. Naš otac ti treba, mislim otac ti uvijek treba, ali to nije sad situacija da njega nema. Pa da kažemo ok, njega nema i to je situacija koju ne možemo da promijenimo. Ovo je bio klasičan razvod zbog njihovih intimnih problema, razumiješ? Da. I onda... A ja kao djevojčica, nas mama nikad nije opterećivala sa tim. Mi smo znale, ali nikad mama nije nas opterećivala da nam je sad pričala te probleme i mi nismo ni htjeli da znamo te stvari, da smo bile mlade za to. Ali to neko odrastanje je meni bilo stvorilo, da kažem, taj sistem traume odbacivanja. Znaš, ja sam uvijek sam strahovala da me ne vole dovoljno i da će me ostaviti na kraju. I onda je to uticalo i na moje ponašanje prema muškarcima.
ta neka, tu se sad kaže ta neka muška energija u koju uđeš, u stvari je to samo prevelika želja da budeš voljen, znaš, i da imaš u stvari, kad kažem očinska figura, to je zaštita, podrška i razgovor. Da se osloniš na nekog. Tako je. Ali dobro, to smo prevazišli. A to je najbitnije. Jeste. Negde, kad je otac saznao da si uplovila u muzičke vode? Otac je saznao prvi dan ili je se on pitao za odobrenje. Su te podržali u... Moj otac, obzirom da on je iz muzičke porodice i on sam je nekad bio muzička zvijezda 90-ih i ta komplet Bajrami familija, su bili muzičari. On nije htio da se ja bavim s tim, jer i moja mama je pjevala je sevdalinke i bila je jako... Dobro, imaš ti dobru podlogu onda? Imam dobru podlogu, da, mama je bila u to vrijeme još 80-ih, među prvima pjevala je sevdah i na radio takmičenjima i hodala i sa audicijom nad realistima, sve ona to prošla i kad je dobila mene, rekla je, ok, to što se mene tiče, ja sam završila sve, mene ovo ne interesuje. Tata je bio pitan za odobrenje, menadžer ga je pitao. Sjedili smo na jednom sastanku, bio je moj rahmetli menadžer Ernest Popak, koji je sjedio tu sa njegovim najboljim drugarom, s mojom mamom i sa mnom. Mene su doveli, to jest autobusom sam došla, on mi je platio kartu, menadžer, pošto niste imala za karte da dođem za Doboj. On je platio karte, sam sjela u bus i došla za Doboj i on je razgovarao, taj prijatelj tatin je rekao da se otac ne slaži, da on nije za, ja sam rekla da ja jesam. Mama je rekla, ako ćete paziti na nju, jel ti to želiš? Ja sam rekla, želim. Mada nisam ni znala da li ja to želim, ali eto, kao ajde. Kao neka prilika mi se desila, da probam. I on je rekao, ona će imati stan, imaće prevoz, imaće ovo, imaće ono, sve i stvarno sam ja bila ispoštovana i pazili su me jako. Poslije toga desilo je se da sam ja dugo pjevala, međutim, onda kad je se desio, da kažem, meni taj hit Pola Balkana, on je to prihvatio ili vidio da to ide nekom, da kažem, dobrim putem i da se borim i da gledam s kim ja sam okružena i da to ide nekim bukvalno dobrim putem, tako da on mi je u zadnje vrijeme najbolja podrška, znaš. On mene zove i kaže, ovo ti ništa ne valja. Majke mi. On mene zove i kaže, ovo što si otpjevala, ovo ti ništa ne valja. Ovo uživo. Prihvatiš kritiku? Da, zato što on je apsolutni sluhista. Ja to nisam, ja to nemam, taj apsolutni sluh, ali imaju on i njegov brat koji je klavijaturista i on meni kaže, ovo što se otpjevala uživo, ovo ti ništa ne valja. Znaš, ovo ovako ne ide. Ja kažem, ali dobro je, jeste, ali nije. I onda meni kaže, zašto? Zato što, milion razloga, zato. I ja volim sa njim puno da razgovaram na tu temu. On jeste taj koji kaže na kraju, meni uvijek najbitnije da si ti sretna i ako ti misliš da je to dobra odluka, ti idi tim putem. Ali prihvatim većinom njegove savjete, kritike isto. Volim ja kritike. Ja volim kritike, znaš. Zato što, to je najbitnije. Zato što onda imaš, ne mogu da kažem pravu sliku, zato što svako vidi svojim očima i svako čuje svojim sluhom. Ali opet, ako ti kaže 3 ljudi da je nešto tu, onda ima sigurno nešto da obratiš pažnju. I meni je to super kad ima mnogo, ako ima ljudi ima ovih koji kažu da je dobro i ovih koji kažu da trebalo bi popraviti, to znači da smo negdje na sredini i da treba na nečemu da se poradi. Tako da mi je to super, to ti dane kao besplatan psiholog za posao, razumiješ? Da. Besplatan savjetnik i to vrhunski. Tako je, to mi je super. Super mi je stvar to, znaš, ja mogu to, meni nije problem. Znaš šta da ti pitam, kad si bila mlađa i sada, kada si zamišljala šta je estrada, kada si gledala kako to sve funkcioniše i sada nekako kada si u vrhu, kakva je razlika? Ozbiljna je. Razlika je drastična. Negdje sam pročitao da si rekla da si 10 godina si ćutala o tome šta se dešava na estradi, da kad bi progovorila to bi bilo ludilo. Da. Šta se to dešava na estradi? Svašta. Sve što se dešava u Americi, dešava se i kod nas. Je li ima toga ovdje? Ima. Stvarno, imamo P. Didija kao, znaš? Imamo. Stvarno? Imamo mi P. Didija. A ja, kako nemam. Imamo mi našeg P. Didija. Kad će se razotkriti taj naš? Meni se još živi, razumiješ? Aha, nećeš još ti napiši negdje, ja ću da kao da pročitam. Da. Jeste, to je istina da sam rekla i to jeste tako. Svega ima, stvarno ima deki svega. Baš ima svega. Nevjerovatna je stvar. Ali nevjerovatna je i ta stvar da ljudi tako to lagano, znaš.
Vidi, svi smo mi sa greškom. Da bi mogli, jer smo dobili po rođenju da odaberemo, jel tako? Tako je. A kaže, ako si dobio šta ćeš da budeš po određenju, zašto onda si dobio da možda izabereš? Pa, da bi razotkrio koji je pravi put i da bi to formiralo tvoj karakter. I da bi se i radovao i da bi i tugovao. Jel tako? Samim tim, ni ja nisam sjajna. Ne mogu da kažem da sam med i mlijeko. I ja nisam fina. Znaš ko je fin? Znaš kad ti kaže ono, pa fino. Znaš šta to znači? Fino. Pa fina je. Pa kao, pa nije nešto, ali kao... Nisu specijalno. Pa ajde kao nek bude. Šta to znači? To znači da nemaš okus, miris, karakter. Razumiješ? Da. Kad kažeš za tortu, kao, pa kakva je? Kao, kakva je kafa? Pa fina je. Kakva ti je kafa ova, stvarno? Pa fina je. Razumiješ? Da. To ti je to. Znači, to je, nema okus, nema miris, nema proljavuša. Tako ti je, i kad kažu za osobu, pa fina je, to znači da nema karaktera. Iako ga ima... Koliko onda u estradi ima tih finih? Koliko hoćeš. Je li istina da je u estradu toliko duboko ušao kriminal da je to neverovatno? Da bukvalno se selektuju ljudi ko za koga radi i po kojim klubovima? Pa ja ne mogu da kažem da je to kriminal. Ne mogu. Zato što su to mislim, mi se svi znamo međusobno što se tiče menadžera. To su menadžeri koje ja poznajem već 20 godina. Što se tiče, to su samo produkcijske kuće koje su se pojavile. Koje su na sistem ugovora. Ali ti znaš, Dejane, da postoje ljudi koji žele pošto poto da budu zvijezde. Je li ima tih ljudi koji bi prodali dušu đavolu da bi imali hit? Samo daj. Se dešava to kod nas, sad kad se spomenula Ameriku? Da. A ništa nije garancija, da. Još što bi ja volio to da znam. Ja inače pratim sve te teorije zavere, pogotovo od preko, i tako bi volio da nekako ali nas ispliva. Ali to nije javna tajna, deki. Mislim, to ne zna, da kažem, možda narod iza kamera, razumiš, iza ekrana, nisu oni iza kamera, oni ispred malih ekrana. Iza kamere, brat moj sve zna. Ja, kao, brat moj, šta ima? Ali da, naravno. Mislim, vidi, igrači pa su pod ugovorom. Znaš, nekim ljudima to ne paše, nekima paše. Mislim, ja opet kažem, vidi, super je kad imaš na koga da se oslaniš. Sad, to što nije sve tvoje, to je već druga stvar. Pa nije ni Cardi B mega zvezda, pa nije ni njeno. Nije ni sve ni njeno, razumiješ me? Da, pa dobro, uvijek ima neko ko se jako ugradi. Da, tako je. Znaš, dam ti vetar u leđa, ali ti 90% je moje. Ne znaš koliko je tvoje, da. Tako da to je to. Ja na tu temu ne bih puno da kažem širila pipke, zato što nema na tu temu puno šta da se priča, osim da su to producentske kuće i da, kao što vidimo, daju dobre rezultate. Ruku na srce. Da. Šta sve ima? Viš ti šta je ta estrada, majko mila? Pa sve više estrade, sve manje je zvijezda, znaš? Da. Svi su se upleli. Sad izlazi hit za hitom, koji traje 4 dana, 5 i čim se skloni iz trendinga ne zna ga niko. Pa davno su prestali praviti evergreene, pjesme koje traju. Imati hit, šta znači imati hit? Pa realno. Šta znači imati hit? Ne znači ti ništa. Šta, kao ja sam na trendingu, ja okej, pa mogu ja da budem, svi možemo biti u trendingu. Svi jesu u trendingu. Da. Wow, kakva stvar, uplatim keširam da budem u trendingu, šta je problem? Koliko košta sad reklama da... Koliko moraš da uložiš u jednu pesmu da bi ti pesma ušla u trending? Ja se ne razumijem toliko u taj sektor, da kažem, ali mislim, koliko uplatiš. Su velike pare? Pa, među najvećima su najveće pare. Šta sve rade ljudi? Ali dobro. Mislim da su naši u Americi sa YouTube-om, oni bi bili svi milioneri. Realno kad pogledaš. Dobro jeste, da, tamo se jako plaća. Da. Mislim, to je jedna vrsta, da kažemo, reklame, kao što je televizija nekad bila... Da. Naš YouTube je zamenio. Tako je. Tako da sad je i Deezer, Spotify i sve ostalo. Nekada su bile emisije, sad su podcasti. Sad je podcast gledanije. To na YouTube-u. Tako, da kažem, neke muzičke emisije. Jer ja muziku svoju reklamiram na TikToku, a ako hoće da bude gledan, dođemo u podcast. Koliko ti TikTok
pomogne da izreklamiraš pesmu. To je nekako najbrže rastuća aplikacija koja postoji. To ti je super stvar, zato što ako te algoritam izbaci i ono kao radite prihvati, ti kao imaš TikTok trending. I to je super stvar, odiš kao viralno se to kaže. Imaš viral video. Da. I pjesma ti postane hit. Evo sad je postala pjesma hit od ove Makedonke, pjesmu koju je snimila, ne znam, pre koliko godina. Koja je pesma? Dobar znak, evo pada mrak, a nas dvoje najljepši par. Super pjesma. A to nije skoro izašla pesma, ne? Ne, to je pesma pre 10 godina. Eto, ti ja sam mislim znam koja je pesma zbog toga. I to je super, super. Pazi, u poslednje vreme se punile novine i portali su pucali o tebi, Raletu i Ani Nikolić. Kako si upoznala ti Raleta? On je tebi radio pesme. Ja sam upoznala Raleta u studiju u oktobru 2015. Da. Rahmetli Popak, menadžer, nas doveo u studio, mene i Šekiba Mujanovića, da snimimo od Bijelog dugmeta Bitanga i princeza. I tako se počelo? I tako je sve počelo. Kako se posle vaš odnos razvijao? Razvijao je se, da kažem, u saradnički. Svi misle da je to bio kao neki ljubavni odnos. Pa to stoji u tekstu. Pa. Problem je taj što... Jesi bila u vezi sa Raletom? Ne, nisam bila u vezi sa Raletom. Rale jeste htio da mi budemo u vezi. To nije išlo i mi smo ostali u smislu, kako da ti kažem, ja sam ostala njegova muza, bukvalno. Bila sam neko ko je bio u studiju sa njim 24:00. Ja sam živjela u svom stanu u Beogradu. Problem je taj što ljudi ne znaju, u smislu, tad kada sam živjela sa njim i kada sam radila, to nije nikog interesovalo. Jel me razumiješ? Jer to je sve išlo glat i svima je to bilo okej, jer su pjevači dolazili po svoje pjesme. Kada sam ja došla tu u njegov život, on je sjedio, u studiju nije imao posla, on je bio u raskidu sa Indirom Radić i već je to bilo, sjedio je i bio im na mute, bukvalno. I ja sam tu došla, on je krenuo ponovo da radi, radio je, stvarali smo i sve je bilo stvarno super. I stvarali smo i moje pjesme, stvarali smo i kavere. Ja sam njemu otpjevala bukvalno sve što je radio hitova. Znači sve što je bilo aktuelno od 2000-ih ja sam prepjevala. Ima na mom kanalu, ljudi su dolazili po pjesme, prepjevavale su se stare pjesme, dolazili su novi pjevači, radile su se ogromne stvari i on je se vratio u život. Ono što je se desilo jeste taj neki problem koji on uspio da napravi pošto je bio izrevoltiran sa mnom. A što? Zato što si ga odbila? Zato što sam ja već bila u sretnoj vezi sa mojim Elvisom, s kojim sam se vjerila. On je bio jako izrevoltiran, a mi smo završavali moj prvi dio albuma. On je iz tog revolta napravio neki. To prvi put sa kod tebe, ja jesam pričala, ali nisam rekla ovu stvar. Izrevoltiran je čovjek bio, ja ga razumijem i to mi je sad, poslije godinu i po dana, kad je se to desilo, to mi je sad okej, zato što ja mu, mislim, šta on ne zna, došao, pošao, da ga Bog uputi, razumiješ, eto, to je sve što ću reći. Ali bio je izrevoltiran i napravio mi je taj problem. Meni nije problem ni on, ni Ana, ni taj moment kad ona meni prijeti, ni to sve, nego je meni bio problem što ću ja imati problem sa svojim vjerenikom, jel me razumiješ? Da. Gdje sam i njoj rekla tog momenta kad je ona mene zvala na telefon, kad je ta hajka trajala tih par sati, njoj kažem nemoj to da radiš, zato što... To Ana kad te zvala na telefon? Da, nemoj ovo da radiš, djevojko, znači ja ti nisam pretnja, ja s tobom nemam ništa. Praviš mi problem s vjerenikom, šta je to vjerenik, te neke i to. I onda sam ja napravila tu boom i haos i poslije toga sam ja u stvari vidjela šta je tu konačno trebalo da bude. Sreće, ja sam sada sa ove tačke gledišta sretna što sam djelovala tako u tog momenta i što, kažem, po 1000. put, nakon godinu i po dana sam sazvala sve te novinare, jer mi je prijetila, jer... Ona je tebi prijetila silovanjem navijača i šišanjem. I to sve. Dana, ja sam, mislim, i ti znaš, čitav život sam u Beogradu. I jednostavno, meni nikad u životu niko nije prijetio ni sa čim. Niti sam imala problem ni sa kim. Na kraju krajeva, ko si ti, čoveče? Odakle tebi pravo da ti meni prijetiš sa nekim stvarima, ti koja si majka? I tu ću staviti tačku. Razumjet će me svi. Znaš, to su neke stvari koje su
pokušao je da mi napravi problem gdje ga nema, zato što je bio izrevoltiran. Jel me razumiješ? Bio je izrevoltiran što sam odbila više daljnju saradnju sa njim i da ostanem tu u toj kući, jer kada sam ja odlazila, on je mene ponovo pitao: vrati se, ajde da radim album. Kažem, neću da radim. Ti si brdo mojih albuma prodao dalje. Brdo mojih pjesama je otišlo dalje. I ja sam uvijek bila tu. Te stvari koje sam ja trpila je zato što sam bila djevojka koja je htjela da nešto napravi, kojoj si ti obećao nešto. Kada je moj menadžer umro, ja sam već bila kod tebe 2 godine i ti si posle smrti mog menadžera uhvatio stvari u svoje ruke, a ja nisam imala kude, Ane. Jer je meni već tad bilo samopouzdanje poljuljano. Smršala sam bila na 57 kila. Nisam mogla da radim, jer niko nije valjao, nijedan menadžer ne valja. Da, stopirao te skroz. Da, nijedan klub ne valja, a te iste menadžere sada zove Zanu da rade sa njom Hrvatsku. Pjevanje mi je bilo katastrofa. Kad god ja nešto odradim ne valja. Bila sam razuzdana, nisam mogla da upravim. Moj privatan život, moja psiha je bila katastrofa. A što misliš, što je to radio? Koji mu je cilj bio? Pa, ono što mogu da ti kažem jeste da sam sada sa ove tačke gledišta, sa svojih nepunih 39 godina, shvatila nakon 10 godina da je taj čovjek tu u stvari radio cijeli život svoj. Kada vi pogledate na ružno je što ja to pričam, ali iskreno ne interesuje me, Dejane, šta sam ja sve izdoživljavala i šta sam sve preživjela. Ovo što ja pričam, to je samo istina. Da, to je ništa malo. To je ništa, to je, vjeruj mi, to je katastrofa. Šta sam ja, na kojoj sam ja bila poziciji, a stvari koje ja pričam, mislim, nisu mani 1%. Kada pogledaš unazad, evo, tih 20 godina njegovog rada, kad pogledaš na pjevačice s kojima je on bio, one su sve isto izgledale, plave kovrđave, isto su pjevale, isti sistem je radio sa svima, isto ih je sve, da izvineš, razumiješ me, sa svima sa kojima je bio u vezi je pravio probleme i skandale, varao je, svaku pjevačicu je iskoristio za svoj uspjeh, jer njemu su najveći hitovi ženski hitovi. Da. On ima jedan album muški da je bio mega hit, to je Seo Kalač. Sve ostalo je imao saradnju sa ženskim vokalima. I sad isto to radi sa Anom Nikolić. Tako je. I šta misle, će i nju prevariti? Ono što ja vidjela sam da ona je jako inteligentna, Dejane. Njena inteligencija se kosi sa luđošću. Vjeruj mi, ona je preinteligentna i preemotivna. Međutim, ja vidim da ona već pala na to. Znaš? Ona je već... Pa on ima izgleda tu istu šablon priču za sve. Ista je priča, samo su drugi glumci. Ali isti je film. Šta misliš, on možda hvata žene koje su to u nekom raskoraku i nije dugo napravila hit, sad sve puno košta, on je neko ko možda ti napravi karijeru ponovo, pomoće ti oko albuma i onda svi prihvate njega kao dobročinitelja. Da. A na kraju on ima rogove. On je taj Ralence, on je fini. On je taj fini. Ralence, moj! On je taj. Naš, a u stvari, to nije tako fino. I gledala sam baš neku emisiju neki dan gdje ona to isto kaže. To je sve samo nije fino. Međutim, vidim da je ona pristala na tu igru. Ko će tu sada da izvuče deblji kraj? A šta misliš sad što prave Ana Nikolić i Rale svadbu? To je već njihovo, mislim, u smislu nije ništa moja svadba. Šta ti pjevala na svadbi? Ma pređi muko na drugoga, čovječe, šta ti je? Razumiješ? A je bi otišla stvarno? Pa rekla sam to neki dan, što da ne? Pa ja nisam njima neprijatelj. Kada ti pogledaš sada... Jesi ti sa Anom Nikolić sad u ma okej odnosima? Skroz. Mi nikad nismo ni bilo u lošem odnosu. Dobro, pretnje su bile jake. Pa mi smo rješile te pretnje, ona je mene nazvala. Kako izgledalo to rešavanje? Na poziv smo rješile, u smislu ona je mene nazvala. Ona je mene nazvala, mi smo razgovarale dugo i ja sam skapirala da je ona u stvari
shvatila kroz razgovor sa njim da je on čisti manipulator, što mi je i rekla. Tako da... Ali ga je prihvatila da... Jeste, pa sve prihvatila. Cilj opravdava sredstva. Tako je. Kod mene je samo bila druga stvar što ja nisam bila u vezi, nego sam bila u nekom poslovnom odnosu koji je bio jako koban za mene, jer ja u suštini njemu hvala za sve što učinio za mene. Ja nijednu pjesmu nisam platila svoju. Ja sam svaku pjesmu dobila kao, da kažem, kao Trump. Dobro, on dobio promociju. Mislim, on je se promovisao kroz moje uzdizanje i njemu je uzdizanje išlo, jer ja sam kroz naš rad njemu dovodila pjevače iz Bosne, vraćala mu stare pjevače, vraćala mu stare pjesme, oživljavala. Mi smo ulagali oboje. Vidi, ne mogu da lažem, Dejane. Znači, mi smo pare ulagali u pjesme, u spotove. Ja kada bih sad tebi rekla da taj čovjek nije ulagao novac u moje spotove, ja bih tebe lagala. Ali isto tako smo ulagali u njegov povratak. Razumiješ? Ko što bi on meni rekao, ja sam njemu rekla, ali pomogla sam ti da se vratiš. On je mi rekao, pa imala si kome i da pomogneš. Znaš, njegovo samopouzdanje varira od nervnog sloma do ne može nam niko ništa. Razumiješ? Tako da... A kako izgleda nervni slom, na primjer, kod nekog ko ti radi album i u tom trenutku? Histerija, nervoza i njegovo češkanje kad je nervozan, nervni završeci pa se grebe za noge. Kad ne zna kuće, a ne može, nema izlaza, onda ide to. Majko mila. Pa dobro si ti izvukla iz svega toga. Pa jesam, čoveče mili, pa ja sam super prošla. Koliko sam bila, da kažem, psihički, ne daj Bože nikom. Pazi, ja sam čitao da si ti imala borbu, da si bila teško bolesna i imala si tu borbu i da si izborila. Kada si saznala za to? Za prvi karcinom štitne žlijezde sam saznala 2012. kad mi se desilo pola Balkana. Tad sam saznala da imam karcinom i operisana sam 2013. u januar na februar. I bio je zločudni, ali ja nisam pristala na hemoterapiju. Već sam našla docenta u Banja Luci koji ima svoj centar za štitnu žlijezdu. Docenta Mikača koji i dan danas vodi računa o mojim hormonima. Imala sam restrikcije neke, da kažem, u načinu života. Tako da... I uspjela si da rešiš? I uspjela sam da riješim. Onda sam imala ponovo jedan karcinom, da kažemo, isto u tom predjelu oko štitne. Međutim, on je bio dobro čudni. Onda sam posle imala problem sa crijevima i onda sam imala jedan melanom na nozi koji sam odstranila. Ali te sahvatalo je? Jeste, zato što sam ja jako slabog imuniteta. I majka je čitav život i od kad sam se rodila, jedva sam živa ostala. Imala sam meningitis i dječju tuberkulozu. To je mene odmah sašilo kad sam se rodila. I tu sam jedva živu glavu izvukla. I te lijekove koje sam ja pila, koje je tata donosio iz stranih zemalja, su bili jako teški i onda je to uticalo na moj kompletni koštani sistem u smislu, ja sam zube jako rano izgubila. Bili su jako krnjavi. Da, oslabiti kost, oslabi sve. Tako je. I moj imunitet je uvijek je bilo neko žarište. Međutim, u zadnje vrijeme mogu da ti kažem da sam, pošto sam prešla sad će da me ovi ljekari da me satru, znači, prešla sam sa medicine opšte na kvantnu i na holističku i da kažem puno čajeva, imam homeopatu svog, imam... I ja sam čuo za kvantnu medicinu da je jako dobra. Mene vodi docent, ona je doktor nauke, jedan od 5 doktora nauke mlađe generacije koja je svoje master završila u Rusiji, u Moskvi, plus master kvantne. Doktor je nauka i ona mi vodi zdravlje. Baš sam neki dan bila kod nje poslije nastupa na terapijama. Tako da ja imam, da kažem, neki drugi način života i ta ishrana i ta medicina koja mene stvarno održava i koja mi je nekako taj imunni sistem jako popravila. Moram da ti kažem to. Jako sam sretna zbog toga. To je nekako jako bitno, zato što, eto tamo, na primjer, koliko danas ljudi imaju problema i ne znaju kome da se obrate, da mogu da probaju i neke druge medicine koje postoje, iako nisu
ekspanirane kako bi možda trebalo. Ja sam čuo za kvantnu medicinu da je ekstremno. Ja sam htio da generalno da se pregledam zato što mi deluje interesantno i deluje mi da ono kao uradiš rentgen celog tela bez da se nešto maltretiraš, odmah vidiš celo telo šta i kako funkcioniš. Tako je i super je stvar. Kako si reagovala? Čega ti je bio najveći strah kad si saznala za karcinom? Strah me je bilo da mi se mama ne razboli. To mi je bio najveći strah. Ja nisam imala strah. Stvarno? Ne. Ja sam pitala, jel ovo, kolika je šansa da ja ovo podnesem? I oni su rekli, do tebe. Ako si mogla da biraš. Imala sam jednog ludaka koji mi to otkrio, znaš, doktora iz Teslića, kod kojeg sam bila na ultrazvuku. Luđak jedan. Diže naočili, kaže, žvače žvako, ono, pa dobro, šta, ajde da si ga birala, ne bi ga bolje mogla izabrati. Znaš, imala sam sreće da je bio u kokonu, smješten. I načelnik na VMA, koji mene operisao, je u tom momentu odlučio da izvadi cijelu štitnu žlijezdu. Jer je rekao da je to u kokonu i da je manja vjerovatnoća ako izvadimo sve, da ću ja biti pod većom terapijom i da će to malo drugačije izgledati, ali da je manja vjerovatnoća da će se to ikad vratiti. I tako je stvarno i bila. Izvadili su ti štitnu žlijezdu? Jeste, izvadili su mi štitnu. I mogu da ti kažem da sam osjetila ozbiljno olakšanje, znaš, kad sam je izvadila. Ja sam deki bila nesnošljiva. To je bilo baš teško. I kako sad, jel piješ tablete? I pijem Eutirox. Neki dan su mi promijenili terapiju zato što sam smršala 10 kila. Malo sam poremetila hormone, pa sam morala sa 125 da smanjim na 100. Da. Tako da... Ali možeš ti sada se ostvariš kao majka? Ne, to nema smetnji. Nema smetnji? Ne, štitno nema smetnji. Ja sam mislio da to kao koči nešto. Ne. Znam da uglavnom kada ide se to kao za trudnoću, pa proverava se štitna žlijezda, rad štitne. To svakako zato što su hormoni, ako nemaš štitnu, onda ti hipofiza radi cijeli sistem, znaš. Ali tu je mnogo drugih faktora za tu trudnoću da bi ti ostao trudan. Generalno, za trudnoću se radi mnogo dublje analize i mnogo veće i da kažem kompletniji neki nalazi koji imaju baš veze sa trudnoćom, znaš. Štitna je tu, da kažem, jak uticajan faktor, ali najmanje, ako ćemo gledati koliko ima toga da se povadi da se izvadi od nalaza, to je kao neki primarni nalaz, znaš. Da. Šta misliš sad o ovim modernim pevačima? Ema Radujko i ekipa. Kakav prelaz. Kako me hvataš, znači, jesi namazan. Ne mislim ništa. Ne bi si imala duet sa Emom Radujko? Ne. Što? Ona je sad popularna od te mlađe generacije. I treba da bude i svaka čast i pare nek se šteka sa strane i sebi kupi pare. Kao šteka i kad ta će stati. Da, kupi sebi nešto od toga, stanove neke i skoristi pametno. Mislim, obzirom na njen menadžment da hoće, zato što ona ima ozbiljnog menadžera. Ja mislim da nju Sandra vodi menadžerka. Ako dobro mislim, onda je to super, zato što je to jedan ozbiljan lik i ona je stvarno super je ženska. A s kim bi snimila duet od ovih novih? Desingerica, Vojaž, Nući? Nući sigurno. Nući mi je fenomenalan. Mislim, od te generacije mlađe mi je on i Vojaž su super. Čula sam da su super djeca, da su, da kažem, odgojena, da su mnogo kulturni i da su super ovako klinci. Mnogo. A što se tiče muzike, to je top. Super. Da. Što se tiče Desingerice, on mi je ne znam šta bih rekla, ima svoj neki fazon, fura to. Nisam za one stvari koje radi na nastupu, ali za njegovu muziku ne mogu ništa da kažem. Mi uvijek pljujemo po nečemu što ne razumijemo. Kako ti objasnim? Znaš, ja razumijem da mi se ne sviđa. Ja ne znam, na primjer, Ema Radujko, nemam pojma, jel ona nešto pjeva? Šta ona pjeva? Peva. Okej. Nešto, okej. Ima dobar nastup, poliva se vodom i tverkuje. Eto, super. To mi se ne sviđa, na primjer. I to je ono što se meni ne sviđa. Sad, da li ona pjeva ili ne pjeva, ja ne mogu da diram po nečem hljebu, znaš. Možda je to njoj jedini način da ona zaradi taj hljeb.
Da, mogu bi da razumem ovo da kažeš da na primjer, nisam pratio tvoje komentarisanje i da ne znam kako ti znaš da kažeš. Pa rekla sam 1000 puta, mislim da ono, zna se moje neko mišljenje o tome, zna se ko pjeva, zna se ko pleše, zna se ko piše i to je to. Mislim, ako si htjela budeš plesačica, to si mogla i da, mislim, da budeš u kabareu, nemam pojma, ono, šta, kao. Reperi su mi super, djeca radi super posao, to je to što kažem. A znaš kako neko koja gleda na to, kada uzimaju nekom za primjer kao kako se ponaša na bini, nebitno je da li je desingerica ili ne znam ko, i njega ne prihvate, ali prihvate vojaža koji je fin i kulturan, ali mu je tekst pesme svakakav. Kapiraš kao? Da. Kompletno... Ali svjestan je on toga. On je svjestan toga. Ali, znaš kao, ne prikazuješ to šta ti je u pesmi, ali pevaš o tome. Da. Dok, na primjer, neko komplet, na primjer, desingerica koji, ono, šta ima, patika, sir na glavu i ostalo. Meni je njegova muzika... Ne, ja ovako uopšte u globalu kao... Njegova muzika je kao, ja sad furam ono za teretanu, kako mi ide ona? Pumpaj. Pumpaj, to mene za Elvis, nešto zeza pumpađija i to. Meni je to presmiješno. Ja ne volim stvari koje on radi na bini. Znači, to pljuvanje i to. Patike i to. Ali vidi, ne znam šta je s generacijom, ja ne znam šta je s tom djecom. A prihvatili su ga. Znaš, tako da, to nije moja publika, tako da mogu da kažem da je to katastrofa. Ali i ta publika će da se okrene jednog dana i da shvati i da moli Boga da će neko taj TikTok da izbriše gdje su oni na snimcima i gdje ono, razumiješ, dobijaju patikom po glavi. Ali vidi, to je sve... Ja pregledala sam malo snimke i stare, znaš, prije 20, 30, 40 godina, uvijek je bilo toga. Znaš, nije to samo sad. Nego kao, imamo mi trash naše generacije, imali su i oni trash svoje generacije. Pa šta? Da. Generalno, mislim, samo ne prihvatam neke stvari, ne možeš ti da kažeš da si moja kolegica, nisi moja kolegica. Znaš, ona može sad da kaže, pa dobro, možda bi ona i bila pravo, mi nismo kolegice. Ne, djevojko, nismo kolegice, zato što ne pjevaš, zjevaš na playback, poštujem ljude koji si dovela, to je ogroman broj ljudi. Zašto su oni došli i oni samo znaju, razumiješ, ali ja poštujem to. Poštujem samo to što dovodiš te budale, kapiraš, i da znam ko mi neće doći. A što se tiče neke stvari nisam za. I ti znaš da sam ja rekla svoje mišljenje, gledao si to i to je jednostavno tako i ne mislim to samo ja, misle i drugi, samo neće da kažu, neki ne smiju, neki su u istom timu, pa ne smiju, neki neće da uvrijede, neki se nadaju duetu. Tako je. Pazi ovo, imaš jaku karijeru i imaš toliko hitova i radila si. Zašto si ušla u reality? Je li ti to bilo kao odskočna daska da ti bude za marketing? Jo, katastrofa. To sam i Luni neki dan objašnjavala. Ja sam ušla na osnovu keca i gledala sam taj kec i bukvalno sam se sa svojim Lazićem, sa Saletom svađala za daljinski u dnevnom boravku kod njega. Gledala sam tu priču, ja sam bila, plakala sam, razumiješ me, i ja sam u stvari poslije toga vidjela Teodoru i Lunu i ja sam poželjela da uđem unutra. A što si plakala? Plakala sam, to je meni bilo sve strašno. Ta trojka, znaš kad je bila. Koga si žalila, Kija, Luna ili Slobu? Ja sam njih obje žalila. A što nisi Slobu žalila? Šta da ga žalim? Pa šta znam, eto tako da ti dođe. Pa nije. Radi reda. Nisam ga žalila, on je to sve super odigrao, on je moj drugar, ja njega poštujem i sve to, ali on je odigrao dobar reality, on je vidio kako stvari stoji, da ga tu nema nigdje. On se nije odlučio ni za ženu, ni za ljubav, on je se odlučio... Za karijeru. Za karijeru, da, i to je to. Ne bih, mislim, te stvari, sad nemamo ni komentar, sad oni su svi ostvareni ljudi, imaju djecu, imaju super karijere i svaka čast. Da. Ali u to vrijeme meni to bilo naš katastrofa. Onda kad su izašli, ja sam vidjela da su oni mega, a ja tad imala mega hit Mjesečar. I Ruzmarin. I mog menadžera svi zvali da pjevam, ali ja sam htjela da pobjegnem iz realnosti, jer ja sam pobjegla od realeta i ja sam pobjegla od veze svoje, ja sam imala vezu i ja sam pobjegla od svoje veze. Dobro si pobjegla. Da. Kakva sam budala. Majko Božja. Sad, s ove tačke gledaš, je li ti reality više doneo ili oduzeo? Pola. Pola. Zato što sam ja doživjela bojkot kad sam izašla. Ja nisam pjevala, ja sam izašla 1. februara. Tako je, 6 mjeseci sam bila unutra, zvali su me nazad,
Mama je uzela telefon i rekla ona se ne vraća, klap. Stvarno? Da. Mama je presekla? Mama je presekla, rekla... A što, je li se nije svidjelo učešće? Nije to, nego sam ja izašla sa inzulinskom rezistencijom, šećer 17. Ja me razumiješ? Da. Ja sam bila prečećeraš. Oni meni... Bio je problem oko lijekova, nisam ih dobila terapiju, ništa nisam ispoštovana, mama je tu poludjela. Oni su mene htjeli nazad da idem do finala, mama je rekla ne može, klapi, doviđenja. Razumiješ? I to je bilo to. Ti si imala problem oko toga? Nisu, stvarno, ja mislim da sam ja jedna od onih koje su bile isplaćene full. Ja čak mogu s ove tačke gledišta kažem da sam manje ja njih ispoštovala nego oni meni. Oni nisu došli na jednu emisiju. Mani na njima interesovalo. Ne vjeruješ? Jel veruješ u ljubav u realitiju? Ma ne, kakva ljubav. Pa ti si i tad imala momka, ti si se čula s njim posle realitija? Sa Bojanom? Sa Bojanom, da. Da, kako nisam. I šta bio mamakne 2 sedmice, srce slatko. Pa dobro, pa vidi u zatvorenom prostoru i 2 nedelje. Pa da ti kažem, imali smo dobru priču, naš 4, Vladimir, Stanija, ja i Bojan. Bojan i ja, u stvari. I šta znao, nekako se to otelo kontroli, on je ispričao neki glup vic, razumiješ me. Toga se sećam, najgluplje diskvalifikacije ikada. A dečko je preinteligentan. Vjeruj mi, on se tako nešto pogubio i njemu je bilo to sve too much. On je počeo da mršavi, nije dobivao protein, ovo, ono, šta ja znam. I malo se pogubio u toj cijeloj našoj priči oko svega. I onda je htio kao da se mi pomirimo i da se nastavi ta priča. Međutim, ispričao je taj vici kao, aj voz. To je bilo to. Mi ste se čuli napolju? Mi smo se vidjeli, popili kafu i družili smo se i upoznala sam njegovu mamu i super dečko. Ti si i Prag prešla? Ti si i Prag prešla? Jesam, oni su super ljudi, znaš, i generalno mi je žao zbog njega, zato što on je jedan predivan momak, prekulturan, tako je lijepo odgojen. Kako su svi lijepo odgojeni? Jeste jako lijepo odgojen, majka mu je super lik, međutim, on je za vrijeme rata bio tu i on je zaslužio jednu dobru budućnost, ali nekako je smotan. Ne znam kako da te objasnim. Onoliki čovjek ima jako dobre stavove. Ispravne, vjeruj mi. I jako se nekada čini on ko gorila, onolika, razumiješ me kao šta on ćelavac. 100 kila mišića. Jeste, ali je super lik i voljela bi da mu neko da priliku. A šta misliš, šta je njegova prilika? Šta bi njemu... Ja znam da on bio po spotovima nešto, posle realitija. Jeste, on radi, on snima spotove kad ga pozovu i to sve, koliko znam, radi teretanu i radio je kao obezbeđenje, otko znam, nemam pojma. Ja mislim, ja njega nisam jako dugo vidjela, jer to je, kad sam izašla, bila je 2018, a sad je već 25. 2018. je to bilo? Pa da, čovječ, znaš koliko ima, dragi Dejan. Ja, kod je bilo pre 3 godine, Nije, maks. dragi Dejan, šta ti je, pa ima prošlo od toga već 4 godine. Jo, da. majko mila. Mi se dugo svi nismo vidjeli, pa ti i ja se nismo vidjeli 10 godina. Baš dugo, da. Ja ne mogu vreme, generalno meni godine idu. Sve to izgleda jako kratko, u stvari to je sve, ima već godina. Da. Dobar staž. Dobar staž, samo što mi se pamtimo, naše likove pamte ljudi jako. Jeste. Pogotovo ove generacije, prije ovih sad zadnjih, ta generacija nas jako pamti, jer smo nekako više pokazali karaktera i, znaš, odnos sa javnošću, pričamo, razgovaramo, otvoreni smo, komunikativni. Pratiš sada možda reality? Ne. Uopšte ništa? Ne, deki, to me ne interesuje. Šta misliš, je bi mogla sad da se snađeš u realitiju? Sad se nekako reality promenio skroz. Pa ne interesuje me to iskreno. Ja bih mogla i voljela bih ući u neki muzički reality. Ja, to bi bilo fenomenalno. Je bi mogla? Da. U neki muzički. A znaš kako uvek reality ti traži ono da nema sna, da nema hrane i da je neka rasprava. Rasprava se sa pevanjem. Jeste, ali da ima neki cilj. Da ima neki konkretan razlog zašto sam ušla. Ali narod voli svađu. Pa svađu ima i među pjevačima, što? Pa nema. Nećeš ti ovo pjevao, ti ćeš ovo, ti ćeš ono. Milić Vukašinović, Era Ojdanić. Pa tu je najviše svađa, među pjevačima, među glumcima i šta znam, među svima koji se bave javnim poslom. Zato što svi su sujetni do vola. Neko je više egocentričan. Neko je ljubomoran, neko je, znaš, to sve izađe na površinu zato što kada je borba velika, onda svako će svoje parče. Naš. A sad doće i marketing, sad nije više ni do čoveče, ni do pa para. mi novi dajemo marketing ovim starijima, šta je s tobom, čoveče mili? Pa onda možeš misliti kako je sa ovim drugima. Dobro, jeste. Razumiješ, da je nekako, čoveče,
Ja znam da ti nisi bila pjevačica, otko ti sad pjevaš. Ili ja znam da ti nisi bio menadžer, otko ti sad menadžeršiš. Ili, znaš, ono... Pronašli su među vremenu. Jeste, kao, ajde ja budem pekar, razumiš me. Veća je vjerovatnoća ću ja rasprodat pola pekare do 8 ujutru. Sigurno, i to ono za prvu smenu odmah ode sve. Jeste, razumiš. I tako šta ja znam, mislim, svako nek se bavi čim hoće i svako ima pravo se bavi čim hoće, ali nekako prije je to bilo ono, bili su pravi pjevači, pravi izvođači i onda su pustili kao malo tih crva, kao malo tog treša unutra, čisto da bi se vidjela razlika. Da. Znaš, sad nema razlike. Nema. Nema dana između nas razlike nikakve. Nas više ne razlikuju, čoveče. Znaš, da li si reality učesnik, da li si starleta, youtuberka, klozetarka ili kao pjevačica. Najmanje te poštuju ako si pjevačica, razumiješ me? Kao, ba dobro. Ma da, šta ova peva? Šta ova kao pjeva? Da li je neko pokušavao da napravi marketing preko tvojih leđa? Da tebe ukanali, da tebe iskoristi? Pa šta je ovo sad nego marketing preko mojih leđa? Pa jeste, ali je kulturan. Jeste, ali opet je po mojim leđima. Pa jeste, ali fino. Hoćeš da okrenem drugu stranicu ovog lista? Ne, mislim na svu priču ovo što se dešava. Generalno, ovo je sve i trebala da bude, kad je se desio problem u studiju, ja sam shvatila na šta idu, to jest na šta on ide, jer on to radi cijeli život, znaš, marketing preko žena. I ja sam pristala u jednom momentu, ali ako ćemo po mojim pravilima, moja pravila glase da pričamo istinu i samo istinu. Ako ti možeš da podneseš tvoju istinu, onda ćemo da idemo po tvom, a ako ne možeš da podneseš istinu, onda ti ja nisam kriva, sam si tražio. Jer većinom uvijek dejane, znaš, tako je bilo i u nekim tim programima. Uđu unutra kao, ona je meni uništila život. A nisam ja tebi uništila život, nego ti laješ, a ne možeš da ujedeš. I ja kad te ujedem, onda cviliš ko ker. Jel me razumiješ? Čitav život mi je tako. Ali ona je uradila to. Nisam ja tebi ništa uradila što ti nisi tražila. Ti od mene uvijek dobiješ opomenu. Usmenu i pismenu. Nemoj to da radiš. Nismo djeca. Bez obzira ko je. Da li to bio kolega, kolegica, rale, prijatelj, prijateljica, neko iz posla, iz druženja. Od mene uvijek dobiješ upozorenje. Jer sa mnom ti nije baš kako ti misliš. Da. Znaš, ja možda izgledam ovako... Mirna, krhka. Da, ja jesam... nisam fina, ali sam korektna prema svima. I ja ćutim mnogo. Mnogo ćutim, to me koštalo u životu. Mnogo ćutim, ali ja kad kažem ti izgotov. Pa rekla si ćutala 10 godina. Pa jes. I šta misliš kad bi progovorila? Koliko njih bi bilo gotovo? Jel bi bilo ono ko u reality, halalila, pa sahranila? Aha, to je viralan snimak. I to svake godine izađe. Ja da sam znala koliko sam ja tih imala viralnih stvari dok sam bila unutra, ja bi se i dalje zezala. Jel pamtiš šta je taj halali? Aj, molim te. Sjedim za stolom. Sad neka je spika između Zarine, Laune, Kruničke, mene i Save. I mi smo u nekoj priči. Mi smo tu svi pogubljeni svakako, razumiješ me? Već je to decembar, ja mislim, bio. I mene Savo drma i kaže, ali o tebi pričaju. Ko priča, šta priča, ko šta? I ja se okrenem i kao, Olja, ustani, reci. I ja ne gledam u ljude, vidim Maja Marinković i Dorotea stoje. I ko je vodio emisiju? Mislim da je Milan vodio emisiju. Ma nemam ja pojma. Ne znam o čemu se prijeznam, o čemu je govor uopšte. I ja gledam u njih dvije i skapiram da sam jednu nabila bokserom u glavu, baš ženstveno onako, da sam joj skoro polomila zube i da sam se s Majom svađala. I gledam u njih, šta je rekao? Ma, ja gledam, rekao, i to je prvo što mi je na um palo, ta situacija s njima, rekao, ja gledam u njih, kažem, danas vam je bila dženaza u 16 sati, sahranila sam vas, pokopala i halalila, ne postojite. I ljudi kao ovako u mene, a Miki i Mićo i ovi koji su razumjeli šta ja govorim, i oni, ljudi su srkli osmijeha i ja sam tu sjela. I to je bilo to. Kad sam izašla napolje, kad sam ja vidjela... To planulo.
da se ljudi snimaju i da im je to kao wow, neki, ja rekao, šta je ovo? Ja se i ne sjećam da sam toga rekla. Nemam ja pojma, Dejane, vjeruj mi. Meni to polo magli bilo. Ne, internet danas od svega, pogotovo kad je nešto interesantno, internet i doradi to bude ono vrhunski nivo. Šta misliš, zašto sad te pitam? Šta misliš danas o ovim modernim devojkama što imaju OnlyFans? Šta misliš o tome? Kako ih zoveš? Pa moderne devojke. Jao, Dejane, molim te, budi iskren. Aj, nemoj zafrkavati. Pa modern. Ajde, pričamo ti i ja našim jezikom. Pa rekla si da se bore se za hleb tako. I ima svoju masu koja klikće. Jo, majko mi lajdra. Ajde, reci, pričaj normalno, molim, ne mogu. Ne, ozbiljno, šta misliš o devojkama koji imaju OnlyFans? Šta da mislim? Šta da mislim? Jel ti to normalno? Pa kako će biti Dejane normalno? U kom svijetu mi živimo danas? Danas je sistem napravio asocijalizaciju naroda. Kroz tu asocijalizaciju naroda smo dobili etiketiranje ljudi po psihološkoj osnovi. Ovo je manipulator, ovo je narcis, ovo je ono. Sad ne nazivamo ljude takvim i takvim, nego kao on je ovo, on je ono. Ide etiketiranje, znači ti si budala, lud, bipolaran, vakav, nakav, psihopata, manipulator, drži ne da ima tu milion nekih etiketa. Onda sa druge strane imamo te neke new age seronje, razumiješ? Kao new age. Sere mi se, izvinite. Generacija Z. Sere mi se, razumiješ, od generacije kao New Age-a. Kao, šta će mi ko ja ne moram nikoga da trpim? Ja sam super i sama, imam svoga kera. U kom svijetu, molim te, šamarčinu mi odveži, u kom svijetu živimo? Da li je tebi normalno da se zatvorimo u 4 zida i da po cijeli dan gledamo Netflix sa mačkama? Ok, ja to radim, samo nemam mačke. Ne. I čekaj, ti si u vezi. Da, spravno sam. Me razumiješ? U kom svijetu ljudi vi živite? Šta je s vama? Biće kraj civilizacije, ste normalni vi. I ide se na to da se ljudi otuđe. Prostitucija je kao super. Kao treba legalizovati. Wow, čovječe. Ej, super. Gdje mi živimo, majke ti. Kao, pa šta kao? Znaš, kao vidi je. Kao uspjela je. Šta je čovječe uspjela? Kaži mi šta je tu uspjeh? Pa ne, generalno... Gdje nam je mjerna jedinica? Generalno to i jeste, ali sad kao što si gori na internetu, to si popularniji, to si uspešniji. Šta god radio, čime god se bavio, da li je dobro ili loše, da li je OnlyFans ili... Kome si uspješan? To je pitanje. I šta smatraš uspjehom? Pa ali to drugi doživljavaju. Naprimjer, ti svi klipovi imaju po 20-30 hiljada lajkova, nekoliko miliona pregleda, postane viralno, to dele jedni drugima. Da li ti znaš koliko je ljudi na onoj strani? Pa ako nas ima 8 milijardi, a ima 20.000 lajkova, znači... Znaš koliko je ljudi na onoj strani? Bogu hvala. Znaš koliko je ljudi na onoj strani koji se ibrete na to? Kojima je to strašno? Znaš koliko je normalnih ljudi? A koliko je normalnih ljudi? Mnogo. Ja mislim da je sve manje. Sve više. Sve više je budala i sve više je normalnih ljudi. Što je više budala, više će biti normalnih ljudi. Jer u principu, kada čovjek pogleda i osvijesti, sa mnogi se osvješćavaju. Kažu, au, brate, šta je ovo? Ne bih ja to. Znaš, ima nas mnogo. A ne bi, ali dok ne zakuca nešto na vrata, znaš. Dosta njih ne bi nešto, pa malo po malo, mic po mic, i pređu granicu. To je već do njih kakav im je iman. To već nije, to je... Ako si pustio đavla na vrata, to je već tvoja stvar. Ako Šeki pokuca, kaže. Tako, ako Šeki dođe i kaže, izvolite, selam aleikum. Stigo, ja, šta ćemo sad? Kakav ti je iman, taka će ti biti sudbina. Ako si ti prihvatio da imaš karakter i da ne može bljuvotina i nemoral i blud da bude za tvojim stolom, ni pod kojim upretim pištoljom nad glavom ti si pobjedio. Bravo. Sad, tamo da ti postavim pitanje. Da. Pazi, atraktivna si, izgledaš vrhunski, Hvala. popularna si. Hvala. Je se dešavalo da si imala nepristojne ponude kad odeš da nastupaš, da vlasnik lokala, da dođe neki pijani gost, da se desi nešto? Nikad. Kako? Nikada. Jel to biraš ljude s kojima sediš?
Ne, pa ne možeš ti da biraš u kafani s kim ćeš da sediš, ti zna se gdje ti sediš u backstage-u, nekada i dobine, zavisi kakav je lokal, menadžer kluba, vlasnik kluba, konobari, tvoj menadžer, tvoji muzičari, dobar dan, dobro veče, kako ste, dobro smo, hvala što ste došli, hvala što ste me pozvali da gostujem, koliko para, toliko, hvala lijepo, prijatno, doviđenja, hotel, to je to. Nikad, stvarno. Ja imam super odnose sa ljudima što se tiče ovog posla, to jeste sa, ajde da kažemo, vlasnicima diskoteka. Jer ja imam takav stav. Kako izgradiš taj stav? Danas je skroz drugačije vreme. Pa ne znam. Možda zato što si šlifovan od davnina. Pa nije vrijeme drugačije. Ljudi su drugačiji. Ljudi su, kako da ti objasnim, ljudi su kroz sav sistem koji im je, kako zvučim sad, kao neki televizijski magistrat da izvodim ovdje, ali ajde, razumit će, pričat ću normalnim jezikom. Medijsko eksponiranje, emisije i sav taj reality i sav taj mulj koji je privatizovan da bi prikrio ozbiljna politička dešavanja u svijetu je doveo narod jednostavno im je mozak okrenuo, opro im je mozak na 90, ko što bi rekli u narodu, i narod je navikao na loše. Kada ti šalješ lošu frekvenciju, kada tvoje dijete ili ti gledaš svaki dan nešto loše i ti prihvatiš da je to okej i da je, sad, na primjer, odjednom je, nema veze što ja sam makar iskrena. To je moderno i to je prihvatljivo, društveno prihvatljivo. Tako je. I društvo je to prihvatilo da je okej biti samo da kao ti si poštena, ali si tu kao makar iskrena. Ne znam, ja kao OnlyFans, ali kao pa šta, kao ja samo prodajem picu, razumiješ me? Prodavačica. Tako je. I narod je navikao na negativan vibe i narod je postao mnogo negativan. Nekako mi se čini u posljednje vrijeme da što god im serviraš lijepo, da oni kao šta, kao dosadno, folirantski, fake, ja moš misliti ona fina, poštena, dobra cura, ma ona to, znaš, kao da neki određeni tip ljudi ili jedna određena populacija ne želi da prihvati lijepo. A znaš zašto mislim da je to tako? Zato što oni žive loše i njima se ne dešava i oni ne mogu da prihvate da se nekom dešava lepo, a njima ne. Ali deki, svi imamo loše faze u životu. I mi nismo Bogom... Drugačijih podnosimo. Da, mi nismo Bogom dani da nam ide super. Super ide samo onom kod koga je došao šeki na vrata i dao mu da mu bude super, ali on će da plati poslije. Mi smo tu da bi imali, da kažem, neka iskušenja, osjetili sabr i da bi donosili ispravne odluke koje će nam formirati karakter, kojima ćemo mi da vladamo sa svojim tijelom i svojim umom, takav će nam biti život. Ja ne mogu da sjedim sa 3 čovjeka, jedan ubica, jedan alkoholičar, jedan narkoman, i njihova spika i da ja ne poprimim nešto od toga. Kada prisloniš 4 prelijepe jabuke, u stvari, neka prisloniš 3 lijepe jabuke i jednu koja je već nagrižena i koja je buđava, šta će da bude s ostale 3? Da, prebaci se. Prebaci se zlo jedno na drugo. Zlo se brzo širi. Bolest se brzo širi. Jeste. A ozdravljenje, ono ide teško. Je li tako? Jedva nekako. Na kurblu. Znaš, a i, ko što bi rekao rahmetlio muftija, nisam ja navikao ništa lagano. Ja sam navikao sve da je teško. Jer teško se gura uzbrdo, a nizbrdo ide lagano. Nizbrdo se kotrlja, a svašta se nizbrdo kotrlja. I to ti je živa istina. Jeste, i to je bukvalno tako. Tako je. Kotrlja se, Boga mi nizbrdo. Nizbrdo se svaka ti, vidiš da... Ja volim ti kako ti komentarišeš.
Ili ti si u realitiju stvarno bila dobar komentator. To mi Luna rekla neki dan i mnogi mi to kažu. Generalno to je jedan dio posla koji sam ja voljela. Taj odnos sa javnošću i ta komunikacija i razgovor sa ljudima i zbog toga sam i učila tolike strane jezike i htjela sam nešto da radim. Koje si jezike pričaš? Njemački, engleski, italijanski, francuski i naše. Puno. Da. Pa mislim... Ja samo naše. Da, pa dobro, super. Ja volim jezike strašno, znaš. Poliglota sam i... To mi je prva ljubav. Jezici su mi prva ljubav koju sam ja doživjela. Sad kad smo kod ljubavi, ti si raskinula svoju veritbu. Nisam. Ti si... Kako? Mislim, jesam, ali nisam. Jesi i bacila si prsten. Nisam ja njega bacila, sam njega smrskala. Smrskala si? Joj, Dejane. A što to? Zato što sam bila ljuta. Na šta? Na njega. A šta je uradio mučenik? Zadesio se za stolom s bivšom. Ma, pazi bogati. Aha. Koja slučajnost? Slučajnost. Jes, eto, čekaj. Ja. Pokucao na vrat i kaže mu, sedi tamo, tu te top. Eto. I to je bilo to. Da. Pa se nešto desilo tu? Nije se ništa desilo, nego jednostavno, mislim... Stani, ti si prsten zgazila, šta? I guess we'll never know. Jesi prsten zgazila? Ma nisam bolan zgazila, nego znaš ono, kad uzmeš teletinu, pa staviš papir preko njega, pa uzmeš onu tucaljku. Ja sam ti uzela prsten, i stavila sam između dva papira i uzela sam tucaljku za meso i istucala. Majko. Istucala sam. Ali pazi, čitao sam da je bio dijamantski. Jeste, kako nije. Koliko je to bilo u prevodu? Pa bila su 3 briljanta i 29 dijamanata. Kako si izvela to? Pa nisam ja smrskala, ja sam uspjela smrskat samo od zlata onaj dio, kontaš. Ne možeš ti te dijamante i to smrskat, to nema šanse. To držim u jednom. I koliko je para to? Ne znam, nisam ga pitala. Koliko je taj zajebacio koštala? Pa obzirom da je on onako jedan dobar dasa. Znači jaka priča. Pa, čim smo opstali toliko dugo, a boga mi, bilo je tankoslava. Kad će venčanje, jer planirati? Pa, ja ništa više ne planiram. Zato što sam ja isplanirala to venčanje koje je trebalo da bude i više ne planiram ništa. Zato što sam ja ispucala sve svoje ideje. Sad, boga mi neko on radi, šta? Nek se on namuči malo, a neka ga. Pa ja sve organizovala. Sve u tanki, bukvalno u tanka crijeva, sve. Znači, u sekundi, šta će da se desi? Razumiješ? I to je puklo. Ja mu se kažem, bogati sad ti tu. Sad si ti zadužen. Pa šta me briga, ne mogu ja, Dejane, sve. A ja neko nešto uradi. Aj, vala neka ga. Malo neko, ti se namučila. Kako planiraš nastupe sada? Ide sve kako treba? Pesme? Završila sam, obzirom da sam izbacila prvi dio albuma prošle godine u aprilu i onda sam trebala da izbacim drugi dio albuma, pa je onda ispao taj problem sa Raletom. Jel to ti Maja Berović je kupila tvoju pesmu? Jeste. Nije ona ukrala, duša draga, ba šta, ona zna, nema ona pojma o životu. Ona radi što joj se kaže. Ko je kaže? Pa mislim, ona radi što joj se kaže, ovo valja, ona misli da to valja, ona to uzme i tako radi cijeli život. Jer ona ima onaj Beyoncé moment, znaš. Ona nikad nije bila svoja, kapiraš. Sve, kako da kažem, evo, to smo vidjeli sad na zadnjem tom izbacivanju albuma kao X, kao opet Beyoncé fazona, u stvari ona je prikazala kao taj njeno ego lik, kao iz 4 dijela koliko je imala već albuma i svaki lik je bio drugačiji. Jel me razumiješ? Ona ima tu Beyoncé Lady Gaga fazu kao, znaš, nikad nije svoja, nego uvijek prikazuje jednog određenog... Nešto drugo, jednog lika u tom momentu. Tako da nije ni ona znala. Ne može ona sad doći u studiju i znati da je to moja pjesma i kao da smo mi u svađi, da to stoji, da je ona to dobila iz fioke. Kako će ona to da zna? A je ti rekla nešto kad je saznala? Nema ona meni šta da govori, ni ja njoj. Mislim, nemam ja s njom ništa. Ja nju ne podištavam, jer to isto kad bi ja sad došla kod tebe u studio i otkud ja znam šta se dešava u tvom privatnom životu. Ja tebe sad slučajno pitam za nešto, tako se potrefilo i ti kao, znaš, ne mogu ja da znam. Tako ni ona ne može da zna gdje je došla. Ali, obzirom na izjave koje je davala poslije toga, mogu samo da joj kažem da sljedeći put pripazi gdje ide i da jednostavno nije ona kriva. Ona je i rekla
da je shvatila da je to išlo preko njenih leđa i da je to ona izvukla deblji kraj. Međutim, dala je neka 2 intervjua, ali imala, kako se to kaže, ljude koji joj sugerišu, znaš. A nisu to baš neki ljudi, znaš. Imala je savjetnike. Savjetnike koji je savjetnik, a savjetnik joj je, vidi, znači, budi Bog s nama, razumiješ me? Tako da, ali dobro, nije ona kriva, šta će jadna, razumiješ me? Jer ona ne zna i onda u tom neznanju oni joj kažu šta da kaže, vjerovatno, i onda ona još više, znaš, to problem napravi. Da se vratim na temu, te moje 2 pjesme su otišle kod nje, ostale 2 pjesme sam izbacila bez spotova, to jest 2 sam izbacila bez spotova i još 2 sa spotom. Ostale su te 2. Ja sam trebala to sve da iskompletiram i da izbacim drugi dio albuma. Desio se taj problem koji se desio i onda sam ja stala, nisam imala kud i onda sam počela da tražim druge pjesme. Onda sam sve morala kompletno da reorganizujem i nastupe, da stavim u prvi plan, pa onda pauzu. Pa sam onda tražila nove saradnike, novog PR-a, sve iz početka. Pa jesi našla sve? Jesam. I jel ti se sviđa? Pa mislim, trenutno ovo što mi radimo i da neko s toliko ljubavi mi prilazi i da neko navija toliko za mene, u smislu, jeste to moj PR, jeste to njen posao, ona je plaćena za to, ali naš sve detaljno, u smislu, aj polako, stani, nemoj ovo, nisi ti za toga, nemoj tome da pričaš, nisu to tvoje teme, ti gradiš svoju karijeru, pazi šta pričaš, u smislu, gledaj da pričaš ono što donosi za tvoju karijeru nešto dobro, nemoj pričaš gluposti koje su nevezane tematikom, onda za pjesme, onda ljudi s kojima radim slike, onda Boris koji mi se vratio nakon godinu dana u život sa frizurama, make-upom. Imam baš ljude oko sebe koji su super. To je jako bitno. Jeste. I to je najbitnije da bi opstali, da bi funkcionisala, da ti niko ne podmetne nogu. Pa znaš kako, jako je bitno da tvoji saradnici rade to zbog tebe i za tebe. Znaš? Jeste. To je jako bitno. Kad nađeš takve ljude, kada nađeš ljude koji rade za tvoju bolje sutra, a ne za moment, onda je to najbolja stvar koja može da se desi. A to je jako rijetko, znaš, deki u takvom svijetu živimo gdje... Pogotovo danas, da. Tako da, eto, završavam pjesme, da li će biti 1, 2, 3, 4, nemam pojma, nek bude jedna kako treba, da mi se posreći, meni ekstra. Ja to sve sad idem lagano, meni ovo sve što se dešava, da kažem, dobro i ja se nadam da će ostati tako. Meni je najbitnija sam zdrava i pri dobroj pameti, a kako vidim, pamet mi još uvijek služi, tako da... Samo pun gas. I želim ti stvarno sve najbolje, želim ti puno uspeha i da se vratiš još jača, iako eto, šibali su te vetrovi, nađeš neke druge ljude koji su ti možda i trebali da ti dođu i trebaš da se naučiš. Svi smo mi zamjenjivi, osim oca i majke. Svi smo zamjenjivi. Jeste. Vjerujem, svi. I ja, i ti. Sve je zamjenjivo. Boga mi, kamere ove nisu zamjenjive tako jako. Dobre, s ove ne menjamo ni zašto. Negde za kraj, ili imaš nešto da poručiš gledalcima? Da ste mi živi i zdravi. Volite bližnjeg svoga, mislite dobro drugom da bi se vama dobro desilo i samo ljubav. Samo ljubav i poštovanje. Jeste, poštovanje, ali to je ljubav. Sve je to ljubav. Hvala ti puno što si došla da gostuješ. Drago mi da sam te video, želim ti puno uspeha, želim ti da zablistaš opet kao što si svaki put to uradila i verujem da će to biti opet tako. Nosiš tu harizmu sa sobom i to ne može svako džabe da imaju iza sebe ne znam koga. Hvala ti. Kad mi bude nešto trebalo slobodno, taguj, zovi, deli, imamo da puca na internetu sve. Mnogo mi znači podrška i hvala ti puno. I drago mi što sam te vidjela nakon toliko godina, da kažem, negdje dijele nas neki počeci. I žao mi je što smo se, da kažem, nismo se ti ja ni upoznali u stvari kako treba, ali žao mi je što smo se upoznali kroz neke stvari koje tako nisu baš sjajne, ali mislim da smo ti i ja na boljem mjestu u životu sada trenutno nego što smo bili i mislim da nas je nekako osijalo ovo sunce i od mene imaš punu podršku za ovo što radiš. Željela sam baš da dođem u tvoj podcast i baš sam cimala PR-ku, molim te zovi Dejana da dođem, bukvalno sam željela da dođem i jer mi se jako svidjelo i hvala ti što si me pozvao na kraju.
i što smo imali eto taj neki lijep razgovor. Rekao sam ja, lagano je kod mene i uopšte nema stresa. Nisi kao nešto to, nego baš lagano. Podcast. Kulturno, ja sam bio na toj strani. Kulturan. Da, pa ja sam bio na toj strani kada su mene svašta ispitivali, ne volim ja da nema potrebe neke teme ni počinjati, ni aktivirati nekako kad sve dođe na svoje zašto vraćati i propustiti neke stare rane. Hvala ti još jednom. Ja ću vama da kažem da lajkujete ovu emisiju, ostavite komentar, pijte dimnu vodu, što kaže Olja, ljubav, samo ljubav, volite se, poštujte druge, birajte ljude s kojima ćete da sedite, jako je bitno da ne pokupite tuđu kvarnoću, a danas je svako kvaran, pa čak i onaj što se najlepše smeje, a ja ću sad da vas ljubim, pokrijem, laku noć.